batia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwancho murigeria Ndizi TV na kualega nidibene ase umoroberio w'ENSAKIA lituko lya ALHAMISI ase toko batokoro sali tuko lyao umoroberio ochire nkuma ime yorogongo rwa Gusii na boigo chikaunti chutontoka naine retera nenkoro kwa job MAANGI nitoko batoko bwaterana nere elinde kwene kichibi chechi boigo na mario ingo goikerare asenchira yobekiranu nigakoro kwa Abigael Nyanchama base igo mwancho muri andonsi ase ototengerete boka litukuli aberego chaka bene koro chenga na beregingo soa ase umurobero w'ENSAKIA manyanga chinsechi bono nechoko yaligania elinde ogende ase kebago ni maete chinga kibune chinachi aboro kiwa abange bandete kuyaligania elinde baba wikirana ase meremo chinsa iberebo igombale bakora ekibago chinsa chiabo tuko ase kolende emambia bono libakali na ase chinka chiabo elinde barati mokake bamanya gochaka richuko ni mate abanasi mbaronto bwate abali bagotolendera ase tomenyete chinga kichabo tuko bakolenda chisukuru nabo igo bakolenda chinsemo mbate bona nalibokale waswanyombo gonya kwiboli naraliaya abete gako bali tukolegora kyagera nigo kwalenge omuntu kwa bwate emeremo emenge litukolegora lakini kolende bono imeyomorobere bw'ENSAKIA na otoko batoko manyina ali abete litukolegora nabo twabato kumanyanga ninki okaneti osokagera tikobali tikoliare rasi mwancho muri Ndizi TV boka so imeyomorobere bw'ENSAKIA to so avieka ntubwate register imeyomorobere bw'ENSAKIA asaigo so noyomo so yoyonde engakina chinga kichiabono na chichibono turoyomo turobabere bagane litukoligia imeyomorobere bw'ENSAKIA stoko ali bagali abene boigo usangana intwe kerengere kyao amaboli yao anene mono imeyomorobere bw'ENSAKIA na ALHAMISI buna botambe manyanga nelituko lielichiko imeyomorobere bw'ENSAKIA asentwe etoko batoko manya naraliaya obwendrete okorana boigo merobere kyo bwendrete ko atia ekero omenyete ase boimo bweta sengencho otamanyetiri chiko atokonyara okora ebinto byabo nebwendrete boronge ekyagara richiko nali otomanyi richiko nali liko bali gotoronge nabo igo richiko nali liko na kinga ndori go siria oboroso ase oboimo bwaito ase umwancho merebu nali tikoli alero nigotorachi kumutwara omwakili Justice Maeche abotomanyanga anene mono igoro yandemero nabo igo tobe tokora chibura buru chinyi ase amatanga ngayumonto yotoko moenia ngaitoko eni nyagosira kolende ayons to basa gokumia ase ngenchuri tukoli alero no chikoba gokwemanyia ase oboime igoro yamangana alengete richiko nabo igo buna ALHAMISI buna botambe litotokoroka tokwenyulia mangana yege koro ase mone weke nyamorero ne kwa erokanga Throwback Thursday nilitiko batuko inyolia amangana alenge amakoro amangana abete engaki iya kale kero muntu nabwate kale no mwana ibole tu igoro nabwate kale yae kale yaere moisonde yani oyigore tu igoro lero atenga igoro yane kale yane igo kero muntu nabwate engaki to batuko inyoli ekengenjo asengenjo omwanjo muri Ndizi TV tutabe to inyolia asitwarure astogo chiantoko batoko manya ene wendrete tomanyenga ngaitua rule na ende ngaitogochia into buna abamenyi borogongo rwa Gusii na boto kwatu wetera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital na bego naboko mbwatu wetera sa job MAANGI official na bego wetera so mtandao o YouTube Ndizi TV News na bego wetera ase namba ya 0792192384 na bako bako sangana into kerengere likiao rinda weto manye na raliaya
anene mono mwanchomereria Ndizi tibugani tumanye nabo igo nabo gutuma mabori yao anene mono igoro ye topic iri rero ane monto kuba tukumurekera endemero nebi na twabete korane chibura buru ase amachanga no kungusanana anene mono ngaitoko mwenia nyagosira asa yonsi ntobe tukusanganero mwakili justice ma echa bago tumanya songe kurende asomoro beri wensakya nigo entunde ndanga ntokuba tukumurekera nararia yabete gakobali chukoregoro nabo igo butukubukira rero nabo igo ase so entunda yakabere ensemo ya magazeti twaligeria engazeti ya Nation nabo igo engazeti ya The Standard atoba kumanyia nararia ya aire obulto buna enkoba inkoinyora amatukali yakare nigo twabwate enjene twagachengeira abaibuli baito twabwata omogoko ekero mugaka achire isiko aberega kuirana nigo abana bakamuganyire bamoterera kigima ani batwara omogoko ngo muibuli iranire oyo chiete chiro chiete savaria yani arenge omogoko omonene kigima ngiyorete no gotera kuri ngata to chire beketwaninse tonyenye yani twagatereire abaibuli baito kigima kwa muminyokera kwa musabusa buna kwa mororega kwa gokire tima etire ronga ngai abana bairo mochengo uyu umwibule kera achire barwete to kumnyoka sali bamuresi baza gochia seme chieso yani rero tu achire okwana igoro ya mangana akogenderera se kera bangi na bagati emekutano banda basoka isiko abande batusikama mama gagocha ro ikamnyokere myokere egento nkie kabo goliti moibuli gachire kwa maitenga wikabo goli kende aboli omusiri toke kwa mogokera kwa mochengera kwa mutumira kabisa lakini ndera abane kiale rero yani rero batete ukuresi ase igo amatukali yakale aro na arenga amatukama ya ekiagera nigo twakagokeira abaibuli nabo igo amaskani nara arengo omugaka kachire nyomba nigo kwale konyoranga nigo omongi nakomogeni kigima akomogeni buya omogeni buya bakomoga kuigunga aiga asende na sagia oigunga nere esimba se nyombe yo ekiagera niga bere akogeni buya onyoranga wekirwa machamorero we akekia buso yani ogo kakegima omonjumurere Ndizi TV no ene kerenga kiendagera ni mate okay na okonyoro ekera atete kuragera oisabi kubuyega na machamurero yani ebinte byalenge byo obwancha ni bwalengo byo kurende ekiarera abasubati abange ni okonyoranga era kolete ndagera otigemesa gabu tari communicate kende kiro muntu ragero ko bwaye yani atamangana ya nara irengaite no bwanja ni gukenda ekyagera bono mwanchu muri Ndizi TV ebintu mbiro muntu agokora mbako muntu nyene obagoko igunga aigenchira na bere ginkogeniwa aiga ninsikire ningeira maskani mwanchu kolende okay mbaro bagendrete okora magana yonsi kulende ningana ebwendertenga abantu babwaterane banjane asenchira engiya bairane buya madina konyoranga noina mangana mangi abera kogendera chisegi chiege nkana bo chigokea ekiagera monta uchikonyoranga enchira kongeni gaki ni moite gaki inko mobuni kolende ne bwendertenga okobwaterana okobo elinde twene kinga ense itonkobere buya nkobatore to kumenya so bwanjani asomogoko na senchera erengia kigima asego mwanchu muriria na manga beteka ko bali tukoli igoro nalio bono omuswado ulia ukogani ko mwaka isiko omokonyu umugavana we county ya Kisii Robert Monda bono obete wikiwa asiri tukoli akabere ase bono oyo beteka ko yoikia omuswado ibosibwe bunge eyi county ya Kisii Wycliffe Siocha abeteka gosoma amamocho bali bakumubunia anene mono omokonyu umugavana we county ya Kisii Robert Monda gati yabo nikabwatira niri nga namamocho yobokurumi anene mono kweguli yaki rekiribuwe chimia isano na isato nabo igo obutumeki bwabisi yaye
egati ya MAANGI asebugo twabe tokora egati yaba MCA bali bakomwa okoboko Robert Monda bakorawa nomo MCA we ward ya Masimba bose mairura bakoba bakwe murunganeria egetambukiro kubeka mamocha ibosio gwebunge ye county ya Kisii ababetatanga omoroberio obwenrete kubwatiwa tobwatetiwe asenchera yokobeko muswada asengana twabe tokoranga ningo liberera linene lya Kisii asa yabeteri korkana asebunge ye county ya Kisii asegati yabarai babete bagosomera na asenchera yarenge enchera talindonge boseko gokia bona tyanchi kumusaba a producer yane asemurit Abigael toro kyango nara lya yabete ase bunge ye county ya Kisii litukuligoro trango ebiche yalengoro nerili yalenge ensemeyo magega yomo MCA we wadi ya ichuni Wycliffe sio cha korenta omoswada ase bunge ya Kisii eikiaeta aso kumurusia bisi omokonyi bomugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda bono ni goli tukolia lero sio cha abekire teneni ama mochalia amolengete Dr. Monda. Mr. Speaker, sir, the Revenue Governor has continuously diverted county enforcement officers from their course of duty to work in his farm. The Deputy Chief appoints of about 20 county officers under the supervision of the sub-county administrator to arrest his brother, one, Ruben Monda Urani Atundura, for cutting down trees that his brother Ruben Monda Urani had planted. Ground 3, Mr. Speaker. The Deputy Governor interfered with the appointment of the vacant position of the commercial manager of Wasco by attempting to bribe the managing director, Ms. Rusi Waito Washira, a sum of Kenya shillings 100,000. The actions of the Deputy Governor, His Excellency Dr. Robert Monda, of using his office to solicit for Kenya shillings 800,000 only, thereby conferring a financial benefit on himself, and subsequently sending Kenya shillings 100,000 to Wasco Managing Director, so as to influence the award of a contract of employment to a preferred interviewee. Nonyana boigo nigo omonagalibwe bunge ya Kisii Dr. Philip Nyanumba abolia aba MCA gucha wanchirana ebirengera by'abantu egati ebintu binde ebinge ase nonyana boigo omo MCA Masimba boss mairura atanchirana nenganeyu to put an advert for the public participation, because we must be very clear in the local dailies, because I don't want this house to be accused that we have removed the Deputy Governor from office without doing what the law requires. Further, I will issue a notice of 7 days to the Deputy Governor on October to invite him to appear before this house to rescue himself from the judges. Highest court of this land, Honorable Speaker, the Supreme Court, ruled that indeed public participation is important, but it does not apply when it comes to impeachment process, Honorable Speaker. Honorable Speaker, when the Supreme Court has given a ruling, Honorable Speaker, there is no any other court that can go against that ruling, Honorable Speaker. ensema yaba MCA ni gobeso kyabo igona gotebabuna ngenjonchiyo chikomobwaterania Dr. Monda na kumurusia bisi ase balenge na yaiga nonyene mpesa namba kiria kirule kanga gatoretere igintu gia Safaricom atotebiri tukeri kibese umuntu yakarujinga nayo ekero twaboria speaker yatebanga ina mangana ya confidential gintu ngere gia confidential ekero gintu gia kira se nyumba baminto useko na agotire ntamanyiti standing orders tie nyumba. Instead of the assembly and the people who were moving this motion now utilizing their time appropriately, because 10 days are ending on Friday, they have realized they do not have sufficient time to execute this otherwise purported removal, and they have resolved that they can be able to extend this motion by trying to amend the standing orders through Article 124 of the Constitution. Mswada kama hii ya mtu amefanya makosa, gross misconduct, abuse of office, hii maneno ya law, kufunza sheria, sio kitu ya kwenda kuuliza mwananchi eti huyu amefanya hii sheria, tumchukulia hatua yes or no. Hii ni maneno ya bunge. The whole thing is dead on arrival. We want to urge the Kisii people, the Kisii County people, to remain united and know that the Deputy Governor
is at peace. Yo onsi kagendete kwene kigwa imeye county ya Kisii bono nigo aba MCA au beso kirena goteba buna omo deputy governor taligo chikogenda ande onsi golipotelia egeta seni kya Ndizi TV kurwa amagacha manene ya assembly ya Kisii ile taliane Mildred Momanyi Otio runkagerete kwa bero kwa rumwanchu muri Ndizi TV unarwa yatero kwaliganirwa no musaki tubo mangana magia kurwa se county ya Kisii Mildred Momanyi nene mono tobeta koranga nigo egachi yabarai bataisanegeti nenchera ensera umuswado beto ikiwa busio obwebunge ye county ya Kisii sena wangote mwanchu muri Ndizi TV tabakwenda gutubwatu gwetera senchera yemitandao anene mono ya Facebook otome ekerengele kya obokyo yo moboki babere linto betoko soa amo na kubwatira na amo as libwa elimo asendo chenga oyo korunga Jared Orurenya chijatenga koronya chichi secondary watching live Otaro William korwa aiga sensikisi following ndoche boyga Joshua Oga otebanga kuruka Jiado Kitengela watching live emambia ingia echiere mama Irene tata Oga wife Winnie son Ignatius Shostariki bro Fred na nabanyakenyo robonsi va nyamerandi mbanda marani boyga ndoche Rose Micheno tenga pamoja kurua Nairobi pipeline mongina Elfon Montine boy gondoche Justus Balozi korua Nyanchonori koru autenga Changamwe County 001 tuko live Margaret Magi watching live from Enduma boy gondoche Taisi Amisi atema good morning Job and Abigail watching you live nikiwa na familia yangu Abigail kwamboka Sharin kwamboka ujumbe to all leaders you are killing your own people by doing nothing but siasa mbaya kawa watoto hakuna mwenye atawapa alama otebiringa tenga enchiraba ibagendrete ansensemo ya siasa nigo etaliengia taisa negetia sedenga enchiraba ndrete okora siasa ya barochinga na batache banyora magsi kyagiruma ete mwancho muri Ndizi TV kiregento mura yakora na max tok mubekera asensemo ya magendro asenchira andrete kora enseityo ya Kenya nigo togendrete kumubekera amagisi yaye aseyigomba bwendrete babe maiso ekyagera batabete bakora ebintu byabo asenchira bwekiranu nigo barachikonyoranga mbaranyora amagisi amaya asensemo ya siasa ase itgura ligo toro chinga ensemo yari kwameryo muswada engana bari kubulia enene mono nelinga omorobelio obwendrete kubwatigwa no bwatetigwe asokubeka muswada uyo abange baba kabagote banga njera toro chinsemo yaito nigo amamocho omuswada obeke turi tkolitangani no muswada betaka gosomwa ase bunge nigo lenge etobauti ene regati yaba MC baragoteba abandi batebanga ambaisa negetini nchiro muswado boko batanga ntwenje atorochinga turi ochiane ase narochinga twabete tukwire tambokero kyabene ntubuna Ndizi TV kwe manyia bosokoligia obumanya korwase abamanyi beri chiko batotebinga nchera imeroberikeye nakwanete kobwatigwa ase omuswada kobekwa se bunge wekeranga umurai anene mono mokonyi mu governor obega wakwa isiko ase umurobero yugo chakera kwa se bunge ye county nabo yugo sukyo go cha se bunge ye senate otarachi goikira azenga omo konyo mugavana agwakuziko ase umusakitu bamangana mayiya Vincent Onyancha abeta kwire tambokero kyabene elinde koligia komanyanga anara lyabwenda tukobwatigwa ase emoswado yo elinde tokomanyanga ndogotwara chitanguto demo chikumusaba Abigael atumanyinga morobero kyo bwenda tukobwatigwa ekero omo konyo mugavana we county abwendre aganeti use abamse baganeti ko mwaka isiko ase ebunge ende yonsi imense ito ya Kenya aso kurusiko kwa yabisyo mokonyo mugavana we county ya Kisii Robert Munda nengane gendrete koleta liberera litindi ase county ya Kisii amabolyo na libuna nchera ki chirabwatigwe elio monda kurusi wabisi majikautume kabisa kalima chikabere the county government act and the constitution of Kenya kolende na ke county government act egoteba na members wa county assembly ondibwensyo yomobo abakoleta engana yo gutaka ko impeach a deputy governor
kubatekana nerichiko lia County Government Act gakolike motion igendese speaker ya assembly ekwani ruororo gekonyora support ose konyora kubwato koboko wa 2/3 ya members of the assembly go ya etire korwa bwe speaker ya assembly ekolikere speaker of the senate na ya assembly etogaiga ya etirie deputy governor abe impeached. Nigo bone senate era rosia committee y'abantu 11 abo barategerere na koringorie ng'aneyo bayange gose banyitabe korende ningi kerere munda kurusi gwa sekero gokorengana nerichiko katiba yagoteba igenda mangana ali akogero muntu abe impeached usine governor usine deputy governor ekonyarekana no bunira amachiko kerege ikomire mu usi yagoteba osokore mangana ali aitetes misconduct ilo kolere ali iskolia sansa mangana mabeka bisa makongu kose rualire kose na the physical impairment kose na the mental impairment wongo wae wacharukire ina wachiko ba ground kubwatekana ne katiba ya Kenya ko impeach a governor, a deputy governor. Munda nagendera nemirimo ya ibuno mokonyo mu governor ekera yonsi agendere tukwanerwa wako enekia ngake yonsi mangana yagendrete senate yagendrete kuliria mangana yo deputy governor wa kondere gasiya wako enekia na nobo maene deputy governor yabunira machiko kolengana buna assembly eligete na retro side abegoteba deputy governor yabere impeached igona bakoli kere assembly park bateina tuagene kiri amangana mwatebete na maene deputy governor yabunira richiko deputy governor debwati chingejo chingia deputy governor eruale to motwe gose yabunekire amareko gosamagoro kolengana tanyara kolegasi basi twaisane na mwatu eresire na maene deputy governor tigaru swega siaye aroba impeached basirende koro kubwati koro abo olikerwa gasiaye chinginge bune iyo na rende eranyare kanabuna esene zitresaneka nobo site kurwa sebunge ye county nyobo site mbo sana osamangana ibatebete no bunira majiko tako nyara ko ereswa paka sendisa neke na wesene senete goteba tutoraisaneka tusaneke tena mwaere samangana yino na digosere mogoteba deputy governor yakorete titoro jigo sina maene nali korete igo mangana mogoteba taisaini deputy governor close wabis ba dismiss case yekyo atebera na mwarenge igo mungona yagendere negasiaye noye nabo munde teriero mokonyo mu governor mutangani urarusi wabisi senate isegoisaneka nobo site kurose bunge ye county ya Kisii bunge ntangani abwa somo konyo mu governor wabisi ni garenge William Odwol kurose county ya Siaya noye nabo ene ngane iraligerigwe nabo igontogandira kubwati yabuna Ndizi TV ukomanya ali arabe kagokorekana Reporter ya Ndizi TV kurose county ya Kisii leterana nchenkorokuwa Vincent Onyancha manchumuriria Ndizi TV nigo kwabiro koranga emerobelikie wendete kubwatigwa guchakira umuchakano goikira ase ensemo omukonyu mugabana arakusiko bose atigare obisi ase igo buna twabero kumanywa ningana torandira kubwatia ntuguna Ndizi TV ase abasaki baitu bamangana maye bagendete kubeka ekambi ase bunge ye county ya Kisii linda kone kinganko bori kuimanyia amange ayabe arabe gakogendera ime ye bunge ye county ya Kisii naboigo betukusanga nabarai au ebirengeri bya tukugunga nkeke baganeti igoro iyo yengane yokugania ko mwaka isiko omokonyi bumugabana bwe county ya Kisii anene mono engana yabereye kogendera koleta liberera linene ase ensemo ya siasa ntaraiba Dorcas nabetega ko bakwani abanja bali ba Ndizi TV na ndate kunya ko bwena asege onyituma ntore no kwigenda nga bwango igana chache tobe tukubwatera nera seigo nabatakira nabera amaiga Dorcas kemuma bwango iganto no kosemelia nache gakwira na ime yo moroberio bwensakia tobe tukubwatera nera kolende
tugutigana nayo nigo twabatokoranga omutienyu eta nigo ekiombe kiabagaka anene mono kurwasi county ya Kisii ni county Nyamira nigo babete bagwesokia na kugikira kisegi kiabete chikoba omutienyi oeta anene mono ase amatanga ase kolende nonya nigo babete bakorwa ogochikanga abarai bali babete bakubwatira nigunama mocho ayuagendrete ase nsemo ya siasa anne mono ensemo ya Nyakebembe ne bakorwa ebingwanso baruchimboli isano nemo sora ruchimboli isano nemo mugavana Simbaratu ruchimboli isano nemo adonyi isano nemo abarai bonsi pi babete bakubwa mochayo ase kolende mbabete bakorwa lituko litakire korwego ase kolende nabete inkomanyigwa no mubwatani omonene obwekyombe kya Mwanyagetinge Heritage Council nigo lituko liri babete bakorwa lyomwelyo liderero ase rero barabe bakuganyanga abaraya bonsi mbabe bagikorwa ebimwanse ebi ase egetunukia manga tangu turaranga na aliaya abagaka babete bagoteba omutienyu eta oroboti babete rukwaligo nigwa na omosakito bomangana maya ase amarieta Demo Steven Abigael Nyanchama tumanyi yango na aliaya abetega okwanwa nabagaka torenga oyika mugaso abarayimba chikoro bingwanzo ebigose na aliaya arachikogendera ime yensemo ya manga aselibera no gusana gwa kisiasa kwa bwangoiga ababwangoiga gosanga ebirengeri byabo nekiombe kya Mwanyagetinge Cultural Heritage ekyo gekorenta amabakoro korwa Kisii na Nyamira iganga itene nenga tuo ikaransira abagaka ba Mwanyagetinge amangana ya tuanya umire tuanya bwatiri twaro ritina rinene no guikaransa erinde tunyagayane chingere ichi chia kumire bobe chingere chimbe ngakiyari buja chingere chingire chikume ta korori ensonga guchia soyo mino no aino mugusiri itimo gari kodiro guchibobisa ende mokorori itimo gocha nyumba imo kodiro rigende guchisigisi mwanya ikure igotora tokwebona ebyare ebikubwatia inki bigosoma korwa setole ekiagera na bibakaro mambi otokariko basomia ebintu bigocha gusalia egesaku kegendero oche gionsi ase bono okoboria kwabona sabarai korario moremba asengencho chisegi no goitera manyinga no mogiro korengana ne chimbwa ne chinsoni cha Mwanyagetinge abantu baminto ko babeire abarai mbabwenete kworokia abana bakeke goriegeke esege kogenda gutia tuise kurwana ari ase chinkore chimana ine iga yarenge egentekebe asomo Gusii ekera abantu bakurwana bono nigeta keire intubu no Gusii ekero umuntu akore ibintu birebibe ekinete mu kiabo gikimuma akorire na ndikimuma ekiga ubwatiringa nimwochikorete onye uchikorete na nimuchikubwatia gochikubwatia umuntu ria uchikorete era muni amate yaye ase byari bikubwatia binyumba yaye nawe amangana yakogenda namba na barabu bakora ikimumeki nchiko bagwata bokabanyene cyaji kubwata abana nabagakalina abana bande bagakalina ni okoboria bono na sabara y'abachore bekerengo gie county ya Kisii komera na segetunu kia manga asaba korabu baerire gusansura ugutaigwana wa kisiasa ime ya Kisii omole Gusii ngimesa Gusii atole tiriye ariyo buriye itentanga ni manga no mo gocha gekora kene tunu kyomole mbege kubwate ni abantu toma ko ruorege tunu gitu kyansaria kene kiemeyega tokoro umuyega rero togaba abana baitu bakubunorobere abantu bandi bakuna gusirija naiga yaya bankira ndire ngocha baramo bachamo toigwana na seke Gusii na intu na Mwanyagetinge twabasabire asamasikania maya tobeke gento muranyare gukora kirareto murembe ekemo uri umutangani ukorukwa nganere umugaba na ukorukwa simba yogo twachimbuli sano nemo oire manga oyo komubwatia korukwa siribanu usio suru ya nayereta isano nemo tumanya konyora umuntu ukorukwa nga unyonka aya no muntu bwebisio kuragerere rietari atata na isombu yarendete Gusii wangotari ere bintu bingembire byari gocha kwa bambiba na renda Gusii akagotikira bono nayorete isano nemo manga alia oyo kurukunga tonya nayo wachire gati nayorete isano nemo ayina araba Gusii Mwanyagetinge Heritage Council yasabire ikigekera bende mokorora kende iko twabasaba mangana nga twabatebira bagaka ba Mwanyagetinge moche moira nense amangana yo bogo korubu kabaro bombori buya
na kiki Gusii atebete nga bukabarambo muma bwanjwere tingo bayane bagatigera machere takoba kokingo genda bo mame na enda gateba nga kianya bamo nyama ya chire ino Koripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven Mancho mwereria Ndizi TV kwa bere gukwitegera na gukuyigwira yo monyene nga nararia ya abagaka babete bagosaba naende okugani kwa bonkorokyo kolende amabori naringa abaraya babonsi mbachi goikerana asegetino kyamanga litukolia lero ingana turabatora kwenda kubwati torenga nararia yagendre aragendra sensemo ya manga asingencho igati abaremba babete bagwesoka temba goikerana lakini kolende anga toraganyanga nararia rachikoba naende batarachiko batachiti gokora igo ngikira chikoba bera seigo monchumuri Ndizi TV kenda gotengera Ndizi TV ndo kumanyia amange igoro yengane ase kolindo bigoli tuli igoro niko twarochinga nigo ensemo yababunge korwase umurengo owazimia wabete bakosoka korwase bunge chinga kichogwetigwa komuswada bwobwagachi bw'echinyomba ase ligoli like ase ensemo yababete batebanga barobwo nigo bono barachi kogenda sikigambiro rindi ko ayana engane batenga itali kogenda nerichika sikolinde tobe tokoranga ase bitambokero bibwene to kobwatigwa nigo ase ebitambokero tangani ya kabere nigo tokoranga babere bagwa chikura se bono umurebwense Dr. William Ruto bakatebanga rira ko kwanira ababunge nabo igabo waziringa nigo agosabanga asubwa ngomono nigo lichikeliwe bigweti gwelinde abakenya chikonyora emero tengo turaranga naralia ya ababunge korwase ensemo ya azimio babeta bakwana anene mono igoro yogwetigwa kwerichiko anene mono lyobwagachi bw'echinyomba asirigulika Abigael tumanyango nali aba MC ababunge babeta bateba ase ensemo ya Nairobi. We say housing is not an issue of concern to Kenyans. Kenyans have serious things ranging from unemployment, high cost of living, to high cost of education that should be discussed on the floor of the parliament. Housing is a private good that should be left to Kenyans to decide on their own by providing jobs and letting them build their own houses. The government's role is to create an enabling environment. That projects that are going on in their constituencies will be stopped by the executive. Some of them told me they were called by executive members, senior executive members like PSS and ministers from the counties they come from. But if you are going to threaten them, intimidate them, they are people, are taxpayers. Taking development to members of parliament, areas represented by Azimio, is not a favor, it's a right. They are constituents, people also pay taxes, just like the constituents members of Kenya Kwanza pay taxes. So today I was really shocked, because I wanted to de-whip some of them. But some of them came crying on their knees and told me, my friend, I had a project going on in my constituency and I got a phone call the previous day and I was told, if you don't vote in this manner, we are going to stop that project in your constituency. I told him, stand up, don't worry, go and serve your people, but next time, don't listen to that, because we are going to make it very clear to the Kenyans that it is your right to get development and it is your right to be served with your taxes. Just as the whip has explained, our first complaint is rushing the bill. You realize that this is only the third day since the bill was introduced. It was introduced last week on Thursday, which is the last day of sitting. Yesterday was Tuesday, and today is Wednesday. The idea of having a bill that is as important as it is, fast-tracked within 3 days, is a matter of national concern. And for those of you who will watch, you will see that all of us members here who were present yesterday during the second reading were denied the opportunity. I was the only one allowed by the Speaker to speak because I had made a special intervention, so that the voices of all of us who are here, the voices of their constituents, has not been heard. Lilia Ndizi TV ntogenda kumanya na aralia ya aragenre anemono ase omoswada ase abari chito chekali tukamangana magia akali tukulinda kwa nekinga gochaka no muchaka no ikomwelio tuliko tigusiko igoro ya yagenrete ime yense yeito ya Kenya asikole nabo kwenda gusangana intwa wetera senchera yo mtandao Ndizi TV nizijito ase Facebook na boigo wetera asenchera
yugo sangana into wetera asenchemo ya mtandao o YouTube Ndizi TV News Digital na boigo wetera asenchera chekerero na utubwatu wetera www.ndizitv.net elindeta weto kusanga nayo mwanchu murilia Ndizi TV na boigo ukwani oyo mukwani babiro kwani batatu ane na mono obasoimi umurubiro bw'ENSAKIA umurubiro beri ko chakabene to basago swabie ka so no yomo so ana babere asengi chikotenga ime Ndizi TV ni gotoko batogo sanga elindeta na kinga enchera toko batogo korosira litkoli yao na turi gutiga onde bwensi isiko kolende toko chaka ase obomo asenchira enkerondoche dolphin morao bokiatenga. Good morning, watching you live from diaspora. It's another sunrise day. Our Heavenly Father has allowed us to meet again. Let's thank him, and I wish my children, parents, friends, fans of Ndizi TVs and my enemies to have a blissful morning. Ime ya ENSAKIA till the end. Boigondoche yabesh out there watching the show. Boigondoche Baba Adrena ya kuruchiduka igege chiduka present. Karibu sana ime yomoroberio WENSAKIA aseboigo ndoche Margaret Magete banga watching live from Enduma ndoche boigo Kirandi Dennis adama watching live from Nakuru City. Rose Michie mote pamoja kurua Nairobi Pipeline omongi na FL Monte Kefa Sophie Mutangi Kurunyan Congo Junction getting you light and clear. Boigondoche Baba Adrin Kuru Adrin Chituka akondani pia. Boigondoche Ocharo William watching Kuroiga Sensi Kisii. Joshua Oga Kurwa Kajiado Kitengela watching you live. Emambia Engia Echiere Mama Irene Tata Oga wife Winnie Son Ignatius Shosh Tariki na brother Fred Naba Nyakenyo Robonsi Vanya Mirandi Mbaba Marani. Siku macho muri Ndizi TV gendo tubwatia wetera as chinchera cheto chekerero Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na wetera so mtandao www.ndizitv.net obusangane ntwe karengale kyao na ralia ya obwate na boyigo na okuganeria oyo amose babere litukoligi ime iyo moroberio bwansakia moroberio obego chakaben na moroberio ochire nguma ime na isiko ya gusinyoranga itulero una botambe aramisi irigoto kumulekera amangana arengete richiko toba tukwimania amange anene mono inkiri chukoli ya Kenya liko kwana sitikulia tora chukotwara omwakili Justus Maeche uyora chikusanga na intwe anene mono igoro ya lichiko lirengete endemero na boigo amangana tobe tokoranga okomente kana kwebina bya malemo nechinsemo muntu arabeka kweniwa ngana bekoleta amaberera amange asichinsemo akore na chiko chakaiga abotumanyinga nchiraki abantu babone kuga yana engane seto basa uskwemia Ndizi TV na wobo ansumo gusinko nanda sumo tumokoma kikoleni cyo chwirana tuzigusanga naye naralia ya oirobulito asi gazeti ya The Standard na boigo asi gazeti ya Nation.
bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose ututarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngaye ate kare yakira omuntu lakini ekarongo kwana kare bantu bari babwata amasikani emyaka eri ya kare ntwabwate enywomo burungi korukwa enywomo esigani gutumwa ekomba yakwana kyogukurura obonoboke babo kombo akorete gasi ono oboke babo obo kaiboro bwoko nywoma nabo kware korokunga nekena nabo kware korokunga nekururo mwana bwenguko gatebyo Gendo tikerie kia sense yebuna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabaku nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no se niwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena bwabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo dikwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukurie juma 3 chinsesano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo togochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria
nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko naki bagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo naki bakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchumurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ugututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingikero chomo Gusii nyangweso ni ngenda tingo koya nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio nanjire kera rituko ria ALHAMISI enseye monenusu ya Marogoba echinengekero chomo Gusii tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bare abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokona okwererega obunobukano obukano mungu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kira rituko ria ALHAMISI wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chemugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyegwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera rituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Oboremi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyariro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda nabo igo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyariro baria Gusii tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogotera botambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kolende okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomo le mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itomunya atori to kurida marwiri na malaria kuri tore sukari to blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones for correctly nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asa marwiri buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asoro sagerwa buru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwoko bwatoka chimbego go cha setugo yani artificial insemination aso kwenyorera embego iyo irageronyore tugingiya insira iyo wigo itari gwakona marwire ayirira natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri indagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imeyo mu Kisii asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo mu Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time.
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yugweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari ecyayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho murigeria Ndizi TV na kwaleniri bene asentunda yende enchunde akabere ime yomuroberio wensakia asitokuba tukumulekera ayairobolito ase amagazeti ritera nenkuru kwa job maangi na tokuba tukubwatira nere erinde kwene kichibiche chiboyiko na malio gingo wikirare asenchire wikirani yakoro kwa Abigael Nyanchama ase mwancho murigeria Ndizi TV tigar atenena na inche tengera Ndizi TV astora kumanyana ya airobolito ase amagazeti ritukulia lero ase ndo tainga na bokonda usangana into karangali kya wetera so mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital mtandao oito o YouTube Ndizi TV News na otobwatu wetera ase ensemo ya www.ndizitv.net inensemo yemtana na boyiko na otoma karangali kya wetera ase namba era screen ya 0792192384 tochiko chaka ama ya kurua sensemo ya magazeti kurua si gazeti ya The Standard ase engane emwamweli kirenga exposed 883 million scam universities nigo ebunge yabona yabirigo chaka obo tukiboime linde komanyanga kichibesa chimilioni chimia isato emerongo etano na etato na isato chiyabete chigo sira ase wetera ase kiombe gya concepts ekiombe keliye kurikia aboro kia ochia as university au ase watabanga nigo chi university ikomina isano bono chia bere chikuganiwa obo igokwira ni chimilioni chimia ibere nemo agochia ase government ase serikali echio chia baro kiwa batabeta bagobekwa as university kolende chibesti kaba chigotumwa ase boigoto cha se gazeti unige ukwanera igoro Raila succession titans line up to take up the mantle igoro yeke minano ege chindi kegendrete rine kwene kinga ngochi koira libaga erio murai ubo mu bwazimio aseboga torochenga ebicha erenene tirimbo kanse neya murai bwense Dr. William Ruto kwananga Ruto MPs ram housing bill through parliament buna nigo abara ikurwa se ensemo serikali robeta bagwetia osabali bako moko bako umurai bwense Dr. William Ruto babeta bagwetia umswada bugwanchira aha ubwagachi bw'inyumba ase ligoli rike tosko boso Wikipedia kabere nigo kwaniranga
chinchira chi university chiabete chikonyora chibesa chire chimilioni chimia isato emerongo 53 chichiabete chikotumwa gochia ase chi university chiabantu nyene na boigo abaorokia babere bakora ase esukuru nigo obotukibwa beto bakoro ne bunge bono bwatakire koro kinga nigo aborokiwa ba nigo chibasinde chiabete chikotumwa chi university gochiase aborokiwa konyoranga babire abange baba babiri bakora esukuru ase kolende abande cyabe chikotumwa ase nchera etali endonge ekyagera nigo egati yaborokiwa abange babete bagutumira kibese cyo abange babokonyora babere bawunchulia ochukotwara ochuchaka emerobelio anana mono yowetenera asensemo ye university boigo to kausiko ike page ya gatatu kwananga 6 milk dry dormant account ekwanera igoro yechinchira abakagerwa boibino boke bago babete bago tumeka maliogo amalieta abo atali agotumika amalieta atali ayabo naboigo kuligia ebibande aho byabantaba ngao nakwenekinga babere bakurukibesa kuruase chibengi chiabeire chitegotumika asigika boigo nigo page ya kane ebichatoro chabunigere yabarai bebomo bwa azimio la umoja bakorawa nomo bunge bwensemo yararieda otiende omolo yema yosoka ase omuswada gendratet kuligorane mono ase bare kukwanira igoro yomuswada gwechinyomba ase rigodike ase bwe gazeti yo engana eto bitoninga abarai anene mono bali bako muaru toko boko nigo babete wakera bill yo chikura ase bono egetigaretenga no kuiro gochiase ebunge enene bunge ye senate erinde kera chigwetigwa boigo ase bunge senate bono nigo murai bwense Dr. William Ruto araga gobeka SAE naende bono lichike lichiko chaka emeremo nabakenya babako nacho chibese chyo toskebosye goika page ya gatano na kabere page ya gatano na kabere ime yegazeti ya The Standard orenga lingana limwamundi linga public debt swallows 98% of revenue igokwaniranga nigo goikira bono iga chibesa chinyingi abakenya babere gosangiriria cyabere chikogenda ase ensemo yamadeni engana yokosia ase umutinyi umutinyi mutangani ase umwaka w'ikibere n'emerongo ebere na 2024 chibesa ekerengo kianda emerongo kianda na isano na isato ase emia asibeta chonsi gusangelirwa imense cyo Kenya cyabeta chikogenda ase ensemo yamadeni ekerengo kyabere comment ka kigimana koleta ububa anene mono ase ensemo yeserekali naboigo ase ensemo yabamanyi yamangana alengete uchumi na magenderero togende wika ase page ya gatano na gatatu gukwaniranga Raila succession scramble to grab a mantle begins in Azimio ase bichoro cha bugatigati nigotoro cyumurai bwensem bo mu Azimio la umoja na boigo umurai we kyama kya ODM Raila Odinga ga ukwanania no murai omukoro bwense ya Nigeria Olusegun Obasanjo ensemo ya Karena Thursday yabage gweta ase abetega ko Raila abetega ko linga nabwate okogania gochikoba omubunge bose kuba omukommissioner amonene bworogongo rwa Africa asikolinde bono egati abarebaye cyake kurwanirira kwane kinga ngochikoba bali abarai bomo ngwira bali bagali Raila ngochikoba abarai bekyama kya ODM egati yabo no abamulekire kima no mubunge Mbakasi East ase Elieta Babu Owino omugavana we county ya Kisii Simbarati omugavana omukoro we county ya Mombasa Hassan Joho naboigo omugavana omukoro we county ya
Kakamega Wycliffe Ambeta Oparanya tuskebo so ke page ye 10 nigekwanira nga more pain as state seeks to tax lease land in urban areas mono nigo serikali ebwatekerenge yoko nekingo chibale go kona chibesa anene mono kuruwa ase ensemo ya wale bwate amaremo anene mono bali bakondisia amaremo ase chinsemo chimechi emenene ni chitowni au yense yeito ya Kenya tuskabosio page as a standard week a page ye komi na kabirita banga alarm as skilled nurses leave for better salaries working abroad ni gobono obo abere obonene asingincho nigo egati yabanasi nabo abakoli emirimo ase egetago kyobo chenu babere bakororakana nigo babere bagosoka kurwa sense yeito ya Kenya na kugenda ase chinsemo au kuligia emirimo ase bakoba bago akanubi ase county ya Uasin abakoli emirimo emyemo nemerongo ebere babete bago tige mirimo nabo igokwenda ase ensi ya ngumbu kuligie mirimo ase boigo toska kutoligeretia atutata segazete the standard nigo tomoroche omoliki omonene no monogeli wekyombe gya KMPDU gekwegerera abakoli emirimo ase getago kyobolendi kyobo chenu ega okwanira abali komwana maya mwaka weta kolende ngana irobolito asigazeti ni ligatanga doctors threaten strike over delayed internships nigo bono egati yabakoli emirimo anene mono asigitako kyobo chenu abanyagitali baberatanga nduna otora chitogende asomogiro asengenjo nigo chibesa cyabono cyabere chikonyorwa nigo internships chitaraba chikwena nuwa asinga kiebwenerete gochiase abarai taliase talinga chibesa ni atenga nigo barachikobo masengenjo nigo abali bakubete bakora form bakora gosomera obunyagitali kwikira bono bataranyora ribaga ya internship astuskabosyo Stoji called a gazeti ya The Standard and Kiptum died of injuries to skull, spine, ribs and autopsy shows. One abugati yatinigo tomoroche omobali omonene omunyagitali okobara kuruwase serikali asamaleta Johansen Oduor kakotebanga nigo Kiptum abetega okwa maiga yogwako okonyora chingoma chintindi ase omotwe ensemo yegetekyo mogongo chimbaru hegatiama chinsemo jina kebete kwera Kiptum Gusii obumobwaye ase omubasukano uyo bete ase omulinani dia kaptagata ime yorogongo rwa Rift Valley toskabose wano tucho ase gazeti ya Nation tobeta koranga nara liaya aire obolito ase gazeti ya Nation imambi ya lero Sabuna naiga watu mwanchu muri Ndizi TV na kando tobota tera somtando ito of Facebook Ndizi TV News Digital na bwegona botu bwatu gwetera ase ensemo yemitandao yaito linde tobeto obego sangana intwe kerengeli kiao igora mangana mange agenrete ime yense ya Kenya engana emwamu asigazeti ya The Standard tenga exposed 149 MPs who failed Kenyans nigo kwaneranga nigo chingaki chikura chaganeti wakwa nigo mwanchu muri Ndizi TV ngosabo kwa biro ni gazeti ya Nation gazeti ya Nation nigo egokwaneranga 149 MPs who failed Kenyans nigo kwanera igorobo igo yaba ababunge ba Azimio babete basoka chinga kichikura cyari wakwa wakera umuswada wechi yomba lituko ligoro nige egachiye bare batabete babikirana ase abatabete bawake kura no linga kokuna Shari Abdi Omar kurukia ya Jubilee Second Florence mta UDA Kamrunen UDA abo igotoroche omobunge no bonchali kurukunga Momanyi Innocent Obiri Wiper Democratic Party ga waka chikura boigo omobunge
Obama omubunge Barongo Obadia tabetega wakachikura. Kile Richard Cheriot UDA tabetega wakachikura. Yegon Richard tabetega wakachikura. Mwancha Onchoke Charles oyo UPA tabetineraga wakachikura. Ogola Gideon Onchanda ODM tabetega wakachikura. Wambilanga Catherine Ford Kenya tabetega wakachikura. Simbwa Omari Mwinyi tabetega wakachikura. Toskebosio toso page ya kabere ikwaniranga Gakuyu arrested at JKI over alleged Ekeza land scam nigo omurandia asamalita Peter Kariuki Ngare yokurukunga Gakuyu abete gakobwatua asegetige chindege ya JKI Jomo Kenyatta International Airport as amamocho yoko ngainereli anemono igoro yobonia bwendemero toskabosio asigazeti tutigata sigazeti ni kwanira inga muradi blast victims pick up pieces of their broken lives ni kwanira igoro yechinchira aba menyi bensemo ya embakasi anemono balabeta wakwa bakonyoro wakwa no tubuka kwe gas korwase enseme yuendete koene kinga nkomenya bale ase ebichitu nyotoroche igatia bali babete bakonyora bako twatebenga banyo tuwakwa ne no tubuka kwegasi yu asensemo ya embakasi ase Erieta Maria Nyangige oyo lenge single mother na boyo lenge kolinda bana bae kolinde bono mayo wakwa no botubuka kwegasi ekyo nigo bona beta konyora okojia okonena sebona igaendete konyago kwene kingangu etoli are ngora na boyo gustiki bwa ngora tuskabosio goika ase gazeti ya Nation page ya 3 Churchill Otieno elected new chairman of African Editors Guild nigo uyokabeire omurai we kyombe ya Kenya Editors Guild anemono gye kumulekera bali bakoligereria ama chinsemo bakoligereria amangana majia bakumongera babako anything abera wikira na try ikigwa as ensemo yembeo abete bono gagochorwa bono naende kutinenera aba chiedita chonspi ime yen rogongo ru Afrika toskebosio goika ase page ya kane page ya kane gazeti ya Nation. Alright, page ya toskebosio twende ase page ya gatano ime ye gazeti ya Nation niyo kwaniranga a year long backlog of petitions from Kenyans to Parliament has put members of on the spot from the house team on spot over petitions nigo bono ebunge ya Kenya ebwate getire kenene ayemaga yaba Kenya bange kuba bakobeka amamocho usikobeka ebinase chibunge byokomochia ebunge anemono igoro yemiswada bandrete gwetia toskeboso ike page ya gatano nalimo nigekwaniranga nigo ababunge emiyemo emerongo ene na kianda batabete bagwaka chikura nonyanga egatia abo balenge ase ebunge balenga se bunge nigo abange batabete bagwaka chikura toskebosio kuika ase page nige erwete omubaro bw'ababunge buna babete bagwaka chikura anene mono ase ensemo ya yebunge ekaruba le batagete chikura na bali babete bagwaka chikura sigo elinde kumanyanga ky'umubungo wabete gagwaka chikura litkoligoro na bukugole gazeti ya Standard and ya Nation gazeti ya Nation abo kumanyanga ky'umubungo nagete ikora busega abete gagwe bisa chingaki icyugwaka chikura target ikura kyagera amubaro w'ababunga bange batagete naho
igole ngomo nene kegima siku mwajumbe na boku igolera egazeti ya Nation kwemanyia MAANGI kwandranga big win for Ruto as MPs pass housing bill peji ya gatatu ni kwandranga ni gobono Ruto abete gakonyo romo esomega yababunga bange wetia a bill yogwanchirana lichiko lyogo gachibwe shinyomba ase ligo lili ketane bosyo weke peji ya 12 kwanto to ligali peji ya 12 abuno to yokolera kwandanga KEMSA official sent parking as new tenders igorochi tender bono ni kwandanga ngaki mubungo yo koru ngaki abarai anemono koruase ensemo ya anemono koruase kamati ya KEMSA babete bakwenyora ase akongu igoro yechitende nyora ngakiombe gya KEMSA talinga kintangani gekonyorwa namamo chokolende ningana yabe kogendera ase getantenga asingencho yamangana MAANGI agendera sigo sekane we korobotuki nawe bitago byonsi bikorobotuki nekone kinga abakagiro bonsi ngo chukore bale kwererwa egetambo kerio egetinde segumonjo muri Ndizi TV ase peji 12 ime ye gazeti ya Nation notuchukira amwali buko murekera magazeti asikolende buna nawe ngo bamanyi kuruchiza cyamambe nigo turachi usanga no mugani ito tolire tuganyati abega wikira na ito sanganere anene mono igoro yamangana alengete chindemero igo tolere tole turachi usanga na Justice Maechi yoromo wakili kurwa sikigambero ekenene ya Kenya bega tumanyie MAANGI anene mono igoro yamangana agendrache ase ensemo ya siasa naboigo aboiga tosa igoro yamangana alengete chindemero naboigo ebina bya bikorokana anene mono ibirengete chindemero sofa hosuka singenje to chukwirana ntuchukusanga no mugani itori nditobe to kumanyia MAANGI anene mono alengete chindemero naboigo ase ensemo inkikirire twabeto kor ebini ebinge birengete ase umuntu agotinde kwa ase tubasa usuka kwenande aseka getari getambe Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogoko ari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chokwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Spexels Opticians abobarase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance
Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectral Opticians, macho bora kwa wote.